Eins, zwei, drei und vier und fünf. Zwei und drei. Was is mit dir los? Bist du bsuffe oder was? Noch net. Okay, was soll das heißen? Ja, ich üb schon mal. Für den Weiberfasching. Also peinlicher geht's ja wohl nimmer, oder? Das meinst du. So, Baschi. Das kleine Knackascherl. Okay, es geht noch peinlicher. Mama, spinnst du? Was denn? Ich üb doch bloß. Für den Weiberfasching. Also, wir sehen uns am Donnerstag. Bitte nicht. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.